Семенлени Сымайыл 19-чу ёмюрню аягъында Эски Къарачай элде, Ушкуланда, 1891-чи джыл, бирлени айтханлары бла да юч джылны андан кечирек туугъанды. Къалай болгъан эсе да, араб тилли миллетлени джюреклерини ичи бла ётген джырчыланы сыйын тас этмей, эски тюрк бабаларыны джыр шартларыны байрагъын мийик халда элтирге тыйыншлы болгъанды анга. Къарачайны белгили дин къуллукъчусу, аты бизге Чокуна апенди деп белгили адам, Файгъамбарны туугъанына этилиннген джырланы бирин къарачай тилге кёчюргенди. Маулут атлы ол иш 100 джылдан артыкъны миллетни дин ахлу адамларыны назму байрагъы болуп турады. Маулутну кёчюрюлген тил байлыгъы, сёзюню кескинлиги юлгюдю. Муслиманла, айтайым, сиз маулутха тынгылагъыз, Файгъамбарны хапарын башдан аякъ ангылагъыз. Алгъын башлап айтайым, болушлусун ал бурун, халкъдан алгъа джаратды Файгъамбар боллукъ нюрюн. Аны ючюн джаратды джети кёкню, джерлени, аны ючюн болдурду тишилени, эрлени. Аллах мурат этгенди аны нюрюн джаяргъа, аны нюрю башлады бирден бирге таяргъа. Таза болгъан атадан сыйлы анагъа айлана, ата-ана ашхысы Файгъамбаргъа сайлана. Бир файгъамбар озмады китабында кёрмейин, аны бла къауумуна сюйюмчюлюк бермейин. Бу сыфатда, бу джолда кёче келе кетгенди, Къурейшли Маккада Абдуллахха джетгенди. Муслиман дунияны джырчыларыны асламысыны джазгъаны Къуранны таша магъаналарындан, аны сюймеклик тамырындан келелле. Дунияланы джаратхан къудретлиге, аны ичинде джашагъанлагъа сюймекликди ол. Бу сюймеклик не джаннетге тюшер ючюн, не да джаханимден къачар ючюн тюлдю. Ол бир Аллахха, аны кесине сюймекликди. Ол джырланы джазылгъан тиллерини ара магъанасы тиширыуну сыфатында хакъ чыгъады. Мындан ары назмуну ол шартлары сюйгенине аталып, 5000 тизгинден къуралгъан Сымайылны эм уллу чыгъармасында, «Акътамакъда» таныллыкъды. Сымайылны заманында окъуу-билим эл межгитледе алгъалла. Аланы биринде окъугъан Сымайыл анга дери дин бла келген шартлагъа берилгенине, Аллахха сюймеклиги уллу болгъанына сёз джокъду, Къарачайны ол кёзюуде джашаууну тамалы дин болгъаны себепли. Мени анам Иджаланы Махаралары ата аулатларыды. Махараланы Окъупну къызыды. Окъуп деген апенди болгъанды. Тёреде олтургъан адам болгъанды. Сабийлери да къалмай, Къуран окъутуп сабийлерине да, аллай адам болгъанды ол. Мени анам дин бла да байламлыды. Намыс бла, адеп бла, ну, бир тюрлю бир зат бла аны аллына бир къарачай тиширыу, бир таулу адам аны аллына ёталлыкъ тюйюл эди. Аллай намыслы адам эди. Атабыз аны Иджалада анабыз бла эки къарнашдан туугъан джаш Азирет, Махараланы Азирет къатын алгъанда, аны тоюнда анда таныгъанды. Уллусу джангы кетип, ол алкъын тойгъа да къошулмагъан джаш къызчыкъ болуп, алкъын 20 джылгъа толмагъан аллай къызчыкъ болуп, эки къарнашдан туугъанны тоюнда тепсемесе, къайда тепсерикди деп къоймагъанлай, джууукълары, джашла, къызла алып келип, атабыз аны кёргенинде, той тамада болгъанды ол заманда тойда. Той тамада, тойну ханы болгъанды, аны айтханы болмай къалмагъанды. Той тамадагъа айтып, ол джангы келген къызчыкъны чыгъар, аны бла бир тепсейим деп, аны бла алай тойда алай танып биринчи кере. Мени анамы аты Анисат эди. Атам атагъан аты Акътамакъды. Ол мени анамды. Сегиз сабийни анасы болгъан, 20 джыл джашагъанды атам бла. 20 джылны ичинде сегиз сабий тапхан. Аладан тёртюсю арт заманнга дери джашагъанбыз. Къалгъанлары ёлгендиле джашлай. Мени атамы белгили болгъаны ма ол «Акътамакъ» джырны юсю бла башланнганды биринчи белгили болгъаны. Джырчы Сымайыл деп да «Акътамакъ» ючюн аталгъанды анга. Къарачай халкъ аны сюйгенден, джаратхандан ол джырны, ол атны анга эртде бергендиле.